Tutan cu voknak ruh oven in kan rawh hna lai i barbecue sauce in kan ṭamhmi kan zoh hna lai. Pakhatnak ah voknak ruh kha ruh khat tete in na can hna lai i cun hi bantuk tete hi na khawhpiak dih lai. Cu lo ahcun a hmin tikah a tit bu kha aa fun dih lai, ruhpi lawng a lang tawn lai. I cun kan ṭawl dih hnuah khan black pepper timi Laiholh in cun thingmak phek hi keu tan hrawng kan phulh lai. Cu hnuah makphak sen a dipmi sweet paprika timi a yawngṭin ti zong kan auhmi kha keu khat kan phulh lai. Cun fennel seed timi hi duh ahcun paih lo zong ngah ko nain a hmuiter deuh keu khat kan paih lai. Cu hnuah aithing le khachuan hi dip tin na riam lai i tikhin na paih lai. Cu hnuah cumin seed timi hi keu khat dengmang hrawng kha na paih ṭhan lai. Cun bahrum hang light soy sauce mah hihi keu hnih hrawng kha kan toih piak lai. Cu hnuah cun mah vialte kha ṭha tein kan cawh lai. Mei tein kan cawh dih lai. I cite phulh hi na duh ahcun na phulh khawh. Kei cu cite al tukmi ka duh lo caah khan atu i bahrum hang nih khan a altermi kha a za cun a hnu ah kan ṭamh ṭhan te dingmi zong a um caah khan hi vial hin kaa za ka ti la cu. Kha cu kan cawh dih cang i kan rawhnak ding pakan ah khan kan chiah cang lai. Hi pakan nih kan rawhnak dingmi pakan hi a thur le a thianh fawi deuh seh tiah hi foil hi ka phah hmasami si. Nannih zong nan duh ahcun phah khawh si. Phah lo zong zeihmanh poi lo. Cun non-stick pawl kha cu non-stick pan pawl kha cu phah lo zongah khan a poi lem lo. Nate phah ahcun a ṭawl a fawi deuh. Mah kha si kei cu ka hei phah ko. Hi mah ka khan ruang tein hi voksa kan ṭamh ciami pawl kha kan chiah dih lai i cu hnuah aluminium foil in kan khuh lai. A chin kan chinh ti khan si lai cu. I mah aluminium foil khuh san a tlaihnak cu a ut lo. A chungah a hut in aa hut caah khan a hmin a ṭhatter khun. Cun 200 degree sang in on ciami oven chungah khan kan rawh hna lai. A tlawm bik nazi 3 chung kan rawh hna lai i mah cun kan rawh kar ah khan hi barbecue sauce hi kan ṭamh hna lai. Zei pawl dan si ti si ahcun light soy sauce, cun sriracha chili sauce le khuaihliti le cumin seed le cu hoisin sauce timi ka hmanmi si. I tucu nazi 3 leng si cang i ka vun chuah i kan zoh hna lai. A hmui ngai. A hmin a ṭha. A nem ngai si. Aa dawh. I mah hihi tunai i sauce kan tuah ciami kha tete khin ka toih hmasa i cun brush in i ngi seh ti khan brush in ka thuh piak ṭhan i a cunglei hi tihin brush in mah sauce barbecue sauce kan tuahmi kha kan neh dih lai, kan thuh dih lai. Hi sauce hi a thlum pah i a thlum a duh lomi nih khan cun khuaihliti kha cawh lo khawh a si. I minute 5 chung kan vun rawh ṭhan lai. I 150 150 a sangmi ah khan hitin minute 5 chung kan rawh ṭhan hna lai. I minute 5 tling cang kan zoh lai. Wow, look at that. Thaw bak lai. Duhsah tein na chuah lai. A lin pah i mu. Zoh tuah hi. A chiti pakhat hmanh zong kan toih lomi amah a thau paw kha an zut hna. A ṭha tuk rawhmi hi ngandamnak ca zong a ṭha khun. I voksa hi a cung le tang na leh piak dih le a cung le tang kan leh lai. I mah hnu ah khan tunai i barbecue sauce a tangmi kha maka kha a cunglei in kan thuh piak ṭhan dih lai i cun minute 5 chung kan rawh ṭhan lai. Hi sauce hi tam nawn tein chah nawn tein le aa tluk tein aa ruang tein kan thuh dih ah a ṭha. I a tam deuh ah khan a thaw khun a chung ah khan a lut i mu a sa kha nemter. Tucu min kan rawhnak minute 5 si ṭhan cang i uhu a chuah cang. Cun atu hi ei dingin pakan ah kan suah lio si. kan pa nih a suahmi si. A zeilei paoh in bawmtu ṭha ngeih hi a nuam ee. Hihi a thlum pah, a al pah, a thak pah i a thaw bak si. Rak chuang cio ve hrimhrim u.